Видео студия Сатриддин. Видео студия Сатриддин. افغانستان داغ مادران تاجیک و افغان و جهان. افغانستان تقدیرهای ساخته و جوان مرگ جوان مردان. افغانستان از پشت سیاست نفسانیت افتاده بر دامی آفت، برگشته صحت و سلامت به وطنهای خود جوان مردان. افتاده بر دامی آفت، برگشته صحت و سلامت و اسفاره جوان مردان. افغانستان محفل امروزه ما. افغانستان یاد روز از آن روزهای پردشت که از سر ما بگذشت. ما نمیخواهیم دیگر بازگردد آن وقت. روزهای پردشت که از سر ما بگذشت. ما نمیخواهیم دیگر بازگردد آن وقت. افغانستان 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 دست یاری تاجیکان با برق فروزان. افغانستان تا که بیش گفت امروز افغانستان. ما نمیخواهیم دیگر این جهان بیند خطر تا یک جنگ دیگر نخورد سر. ما نمیخواهیم دیگر این جهان بیند خطر تا یک جنگ دیگر نخورد سر. ما نمیخواهیم دیگر این جهان بیند خطر تا یک جنگ نآرد. افغانستان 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 افغانستان
افغانستان. ба номи Ленин ва ҷамоати деҳоти шаҳрак буд. Тошев Зайниддин оиладор буда 4 фарзандашро дар роҳи баланди ватанпарастӣ ва меҳандӯстӣ тарбия намудааст. Номбурда соли 2013 дар синни 51 солагӣ вафот кардааст. Мо боварии комил дорем ки номгузории яке аз кӯчаҳои шаҳри Исфара ва номи Зайниддинхӯҷа Тошев барои Афғонистон 3 калони худашро гузаштагӣ буд. Мо ин бародари азизро умуман аз хотир намебарорем. ин дӯсти азизи мо ҳама вақт бо мо ҳастанд, рӯҳашон шод бошад, ҳама вақт дар қадми мо ҳастанд. ман аз номи худам ва аз номи ҳами собиқадор ҷанги Афғонистон ба аҳли оилаи Зайниддинхӯҷа ҳамин рӯза як рӯз номи кӯчае ки монда ман миннатдори худам меразад ма табрик мекунам ба ҳукумати шаҳр ки имрӯз дастгирӣ карда қадри ҳамин рӯз қадри шиносӣ кардан
ҳамин номи кӯча монда мо бисёр хурсанд шудем. Саломат бошанд, ҳама кадом хушомадитон, саломатӣ ба ҳамотон мехоҳам. аз номи худам, аз номи шӯрои собиқа дароми ҷанги Афғонистони шаҳри Исфара ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара, ба раиси шаҳри Исфара Боҳдурзода миннатдори худро мерасонам ва ҳаминро гуфтем ки ҳамотонро ба боғи сайфи исфарангӣ барои гулчанбармонӣ таклиф мекунам. марҳамат. ба иштирокитон раҳмат. сеҳат саломат бошед. Hamma